Ya bomachoge borabu rituko ria rero nigo amenye korwa ase ekenyoro kia Rigo ria Nyangita goika ase ensemo eria ya Mobirona egotoka ase ward ya Magenche ebunge ya Bomachoge borabu ekaunti ya Kisii. Nigo babetererigwa korema epaara ase boigo bamochia Mwe MCA bwe ward ya Magenche omosike Timothy Ogugu ase ogotabainyora ase okobaroseria epaara eyio. Gokwana chingaki echio abange nigo baba bakomochia omosike Timothy Ogugu Asikari bagoteba buna ase egeka egetambe nigo abeire gakobaombia goika bono, ase baira egetambo kerogio kweroseria epaara buna enchera eyemo y'okoeneki ng'a banyorire ase agaya bagoeta. Egento boigo babeire bakogikeria omo MCA bw'eward eye y'Amagenche omosike Timothy Ogugu buna tokomanyigwa nomoriki oito Isaiah Maobe. Abamenyi abwo nigo baereire amang'ana amange bagendete goeterana ande mono, ogosareka gw'epaara eyio, egento nonya naboigo batebire na abanto abange nigo batigirwe amo ne chingoma ekero bagotumeka epaara eyio egento bono kiabaireire barabwo goesokia naboigo kwemurungania ase bagoteba buna omoemsi bw'ensemo eyio nigo abaombirie ase egeka bono. Ekero twachire onye gwatoirire tokorwa Nyagancha ase erami gocha aa, igo tobwate obokong'u epigapigi teri gotoetia. Epigapigi iga egototumia, twagokana twaaka nse, twaremaire. Buna bono amakong'u tobwate, nabo togokuberwa, twasuguma, twabogoria omobere korwa Nyagancha mpaka irogoro ria Nyangito. Nigo tobwate omwemusia erende, gose twamochorete tarachi gokora amagenderero ase akare gokora. Na ogosareka okwo gw'epaara eyio nigo kwairera abamenyi b'ensemo eye iga, Gwesokia naboigo korema na ensemo eyende gosimeka amatoke, buna ekemanyererio gi'okoeneki ng'a nigo bagendete gochandeka egento nonya naboigo omo-MC oyio Timothy Ogugu atana gwesokia boikeranu naboigo kobaerera ekiekogera atari kobaroseria epaara eyio. Chandegete mwe-MC ntwanya komorora naende ntwanya komoigwa, ntomaeti ng'a intwe twamoakerete chikura bobe, gaki koranche asore toinyore, onye tori gotoinyora rero rituko korwa mambia na epaara twakaremire noo tore abanto etoikire epaara. Rero twacha korora epaara intwe korema buna inche omong'ina omogotu, nasimekire embanda yane ororo. Ye chinyeni, ritoke, ntomaeti ng'a ritoke eri ndiame tori, gose ntokoria. Na ase engencho orogongo rwa Gusii robwate obotenenku bw'ebimeri, abamenyi abwo nigo batebire ng'a ebimeri biabo nigo bigosarekera ase chinchera, na nigo bitari konyara goika ase chichiiro egento batebire buna nigo bakonyora asara ase engencho buna Epaara eyio nigo ere embe. Tokonya korora nechae tobwate, togosinywa ase tokoira. Echae yagundeire chinchera etogoitera, ase engencho totabwati epaara togweteria. Ase ensemo eyende abamenyi abwo nigo batebire ng'a nigo babwate omochando bw'amache ase engencho buna abang'ina nigo bakogenda ase atambe korigia amache ayio, egento batebire ng'a amache aria Nyangita nigo asarigete mono na omo-MCA bw'ensemo eyio tana gwesokia na gokwanera igoro y'ensoki eyio. Yabeire aroro ase egeka. Amache oka bono etogo ntobwati mache pi, etintira tokare konywa roche rogoro ria Nyangita, ntomaeti twamogosete gose. Abang'ina baria Nyangita, amache matoke bakorusia, asarekire. Abarimu baitere amache ria Nyangita esukuru, embura egotu, airwe ria Nyangita oroche. Nonya naboigo abamenyi abwo nigo batebire buna omosike Ogugu nigo abwate obokenyomba egento nonya naboigo abatigire korwa ase ensemo eye ekeorokererio ekiya ng'a nigo akobaatanana ase chinyomba. Ase ande arogende orosi, ntomaeti intwe twamochorete, agende abere abwo ase akare, otochandegete. Egasi yaye abwate chinyomba isiko isiko aro orosie, lakini intwe seito rogoro aa, magenderero intwe tabwati, buna bong'ira seito aro tabwati magenderero gochia ase esukuru ya Nyangito rogoro aa. Lakini ebinyoro binde birabe nagendete kosuguma. Bono tosinyire koboria ng'a amaene abagambi baminto, motari gwancha motokonye epaara, morusie abanto nyomba, bagende Nyagitari bagwenigwe. Inkoripoteri egetasini kia Getembe korwa iga ria Nyangita egotoka ase ewodi ya Magenche, ebunge ya Omachoge bwa Borabu ime y'Ekaunti ya Kisii. Erieta riane Isaiah Maobe.